Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere kua whakarewahia e Hēmi Hill o Te Whakatōhea me Tūwharetoa ki Kawerau he kaupapa hou ko Te Pākura te ingoa. Ka hono mai te māngai o ngā kākāriki a Huhana Lyndon ki tā tātou hui i te rā nei ki te āta wānanga i ngā take nui o te wā. Ā, kua 37 tau mai anō i te tū whakamutunga a tētahi kapa nō Ngāti Awa ki Te Matatini. Nō reira, e manako nui nei a Te Tini o Awa ka whai urunga rātou i tēnei tau. Kei ngā taumata kōrero, kei ngā taumata rau, huri noa i te motu whakatau mai anō ki te karere i tēnei rā. Kāti, kua whakarewahia e Hēmi Hill o Te Whakatōhea me Tūwharetoa ki Kawerau he kaupapa hou ko Te Pākura te ingoa. Ko te pūtake ko te tīahotanga mai o te māramatanga ki a ia he tokomaha ngā tāne Māori e oke ana ki te whakatutuki i ngā haepapa me ngā hiahia o ō rātou whānau ake. Ko tā Te Pākura he whakarite wāhi hui mō ēnei tāne kia ako tahi, Kia mahi tahi, otirā, kia whiriwhiri tahi i ō rātou kare ā-roto mā roto atu i te haka me te wānanga. Ka noho tahi a Hēmi rāua ko Tīmoti Tiakiwai ki te āta kōrero mō te kura nui o te haka ki ēnei tāne nei. Kia tahuri ake tātou. Ōmaru, ōmaru, whatua te mauri ki ngā tūmanako, ki ngā wawata, ki ngā moemoeā, tēnei ka. I roto i te ao e ora nei ai tātou, te ao kikokiko, ko tēnei mea te haka, āe he whakapakari tinana. Kia mau ki ngā kōrero tawhito, ki ngā kōrero o te ao hou. Ka wau pū ko ngā moemoeā te kura ki te mauri tū te whiwhi ā nuku tū te whiwhi ā rangi. Hoi anō ko te whakapakari ā hinengaro te mea nui. Me pēhea te whakapakari i te hinengaro mā te nohopuku, mā te whakaute, mā te whai whakaaro ki te tangata, Mā te whakarongo ki ngā akoranga kua utaina mai ki runga i a koe. Koinei te tūāpapa o Hēmi Hill i a ia e kawe ana i tōna kaupapa o Te Pākura. Ko tā Te Pākura he manaaki, he tiaki, he hāpai kura. Ko Te Pākura, ko tōku whare, he whare manaaki, he whare tiaki, he whare tangata. Pūtauaki rāua ko Whatuira, e kore rawa te rākau e moe. Kia mau ki te iho o te rākau, kia mau ki te rau o te patu. Ko ērā kōrero, koirā te tūāpapa. He kōrero tuku iho mai ōna i Kāwhiro. E kore au e taea te whakahua i wēnei kōrero i mua i te whakanui a i te te akaaka rauwhero, ā, i aku ahorangi o roto, o aku ruanuku, kua whakaakona mai ēnei āhuatanga ki ahau, me pēhea anō te ārahi i ēnei tāngata, i ēnei tamariki. He kaupapa i hua mai i te kite o Hēmi i nā tāne, pāpā Māori, e waha ana i nā taumahatana o te wā. Te whiti mai te rā i roto i a tātou ia rā, ia rā, ana ka pakapaka pērā ki te pāpaka. Me kī ana ko, ko tēnei mea te burnout, and i roto i tēnei mea te burnout ka puta mai te whakaueriri. Me, me taea o Me āhei tātou, te tāne, te pāpā rānei, ki te whakangāwari ake i a ia anō. Ko rātou kē tōku aronga, ko tērā o ngā hunga kāre taea, o kāre anō kua whai kaha ki te tuku atu i ō rātou nei wawata kia tae atu ki ō rātou nei marae. Kia tū i roto i ō rātou nei kapa. Ko tā Hēmi he whakamahi i te haka ki te whakaū i te honona o te pāpā ki tōna tamaiti. Ko tēnei mea te haka ki ahau tuatahi rā, kia kā mai te ora, tō hā, kia kā mai i roto i a koe, ā, kia mumura, kua haka tātou katoa i te haka. Ahakoa nō tēhea moutere o te motu, nō tēhea pito o te ao, ko tā te mahi a te tangata, ko te haka. Me whai māramatanga ngā pia ki te ātaahuatanga o te haka. Ehara i te āhuatanga hoi anō ko tōna ātaahua. He whakaū anō hoki i te mana ki roto i nā manuhiri o tōna whare kōrero. Ki te āta mārama tātou Ki a tātou anō, koira te āhuatanga o te haka. E taea e koe te noho tōtika ki roto i a koe anō hei mātirotiro i ō hēnga i ō painga. Ko tāku anō e whakaatu ana anei anō he ahurea māu, hei whakapakari i a koe, tērā pea a tōna wā ka hoki koe ki tō ake marae, rapu ana i tō ake oranga. Te whāina nui o Hēmi, te whakakaha i nā tāne Māori ki te tūtaki i ō rātou ahikā. Tīmoti Takiwai, Te Karere. Kāti, ko tā tātou pū kōrero tōrangapū i te rā nei ko Huhana Lyndon o Ngā Kākāriki. Tēnā koe te tuawahine o te rangi e tū nei o te papa e takoto nei Huhana e mihi ana ki a koe. Tēnā koe. Tēnā koe, tēnā koutou e te motu. Tuatahi e hoa, kei te tuku mana nui te kāwanatanga ki ngā pirihimana kia panaia te hunga kāinga kore, te hunga whakapōrearea, te hunga pīnono i ngā huarahi o te pokapū o Tāmaki Makaurau. Pēhea ana ngā whakaaro o ngā kākāriki? Ā, he tūkinotanga nui rawa ki te hunga kāinga kore, anō ki tō tātou iwi Māori, i te mea e mōhio ana tātou, ko te rahinga o ēnei momo hunga nei, he Māori, he whanaunga. Ā, engari kei hea te wāhi haumaru mō rātou? Ā, ko wai e tiaki ana i a rātou? Mehemea ka peia i ngā pokapū tāone pēnei i a Tāmaki me Te Whanganui-ā-Tara, pērā i roto o Whangarei, ki Whakatāne rānō, ka tīmata rātou ki te tirotiro haere, ki te hāmene i wō tātou whanaunga, nō reira, tino whakahē ana. Mm, koirā te pātai nui. E tika ana kia pātai koe i tēnā pātai, Huhana, arā, ka panaia rātou ki hea? Ka haere rātou ki hea? Koirā te pātai nui. Nā, ko te kaupapa tuarua hei āta kōwhiri mā tāua, i puta ngā kitenga o te kōmiti whiriwhiri o te tūmatanui i te rā nei e pā ana ki te utu ōrite, te utu ōrite ki te tāne, ki te wahine, ki ngā kaimahi. He aha ngā kōrero mō aua kitenga? I kite i roto i tēnei pūrongo, ētahi o ngā mana wahine nei, ngā rangatira ki roto i te whare pāremata i ngā tau o mua, ā, anō ētahi kaikōrero e puta mai ana mai ngā uniana e tino tautoko ana i ngā whakataunga, ā, kua takahia mārika te hunga wāhine i ēnei whakawhiunga o te kāwanatanga. Anō ki ngā kaimahi ā, ki roto i ngā tari kāwanatanga, ki roto i te hāpori anō a rātou e tiaki ana i te hunga kaumātua. Reira tonu ēnei o ngā pēhitanga. Me taurite ngā utu. Kua roa rātou e whawhai ana, ā, e tautohetohe ana, ā, e rapu ana tētahi huarahi ki te whakatikatika i ēnei momo utu, engari nā ngā mahi o tēnei kāwanatanga, ā, ka whakakāhore. Nō reira, e tino tautoko ana a Te Rōpū Kākāriki i tēnei pūrongo, ā, kei konei ngā kōrero katoa mā mātou tonu e kawe ki roto i te Whare Pāremata. Ka pai, ka pai. Nā, e kite ana mātou katoa o te motu whānui, ana, kei tētahi marae koe i tēnei wā nei, i te āhua nei kei tētahi hui koe. Nō reira, kōrero mai, he aha ngā whakamārama mō tēnā hui, kei hea koe, he aha te kaupapa o te hui? Āe, āe, kei konei ahau ki roto i te riu o Te Whānau-a-Rangiwhakaahu ki Te Ākauroa o Ngātiwai, ā, he kaupapa nui tēnei mō te iwi kāinga, ā, mō ētahi manuhiri tūārangi nō roto Kānata, ā, nō roto a, a British Columbia hoki, ā, ētahi o te hunga rōia, ētahi mā, ā, mātanga mātauranga, ētahi kaimahi nō roto i te hāpori engari iwi taketake katoa rātou, ā, he haerenga whakawhanaunga tēnei ki roto mātou, anō ki roto i wētahi atu iwi, ā, ko tā mātou, ā, ka haere rātou ki te whakararata, ā, ki tēnei wāhi tino whakahirahira o Ngātiwai, ā, me te kōrero ki a rātou e pā ana ki ētahi o ngā ture o te kāwanatanga e pēhi tonu nei, e raweke ana i te Tiriti o Waitangi, he aha ngā pūkenga, he aha ētahi kōrero ki te awhi i a rātou, anō mā rātou e whakapakari i te iwi o Ngāti Wai hoki. Mm, ka rawe, ka rawe te kaupapa o tēnā hui. Ka mutu, kei roto koe i tēnā hui i tēnei wā nei, engari he aha ngā kōrero mō hīkoitanga i roto i te roanga o tēnei wiki kei mua i a tātou? Huhana, ka haere koe ki hea inarā hoki, kāre kore he hui anō āu i roto i Te Tai Tokerau i tēnei wiki, he aha kei mua i a koe i tēnei wiki? Well, he, he tau pōtitanga tēnei, nō reira me, me whakarite huhana taku perēne, taku mahere, ā, mō tēnei tau tonu, ā, me te mōhio anō hoki ētahi atu kaupapa pēnei i roto i Te Aupōuri, ā, tō tātou matuaranga, ā, ā, Waitoa, anō ko tō tātou whaea, a Te Rā Hingahinga, ā, tahi anō i nehu inanahi, nō reira koia ahau e haere ana ki roto i te kāinga ki te tautoko, engari me titiro ki a au anō hoki ki te whakarite taku mahere. Ko koe te whakatinanatanga o tā ngā tūpuna i kī ai mō te kanohi kitea, ā, ka riko atu i a koe Huhana. Mihi ana ki a koe e hoa i tō whai wāhitanga mai ki te karere i tēnei rā, i tēnei wiki. Nō reira, ngā manaakitanga ki a koe Huhana Lyndon o Te Rōpū Kākāriki, tēnā koe. Tēnā koe. Kāti e te iwi, e pūmau ana te kaiārahi i a Reipa a Chris Hipkins ki tāna whakatau kia kaua e whakapuaki kaupapa here i roto i te roanga o tana kauhau mō te oranga o te motu inanahi. Heoi, i reira ētahi tīwhiri e takoto ana he aha ngā kaupapa here a Reipa i tēnei tau. Hei tāna e kore rawa ia e whakatū i te whare LNG mēnā kāre anō te kirimana mō taua whare kia waitohua hei mua atu i te kōwhiringa pōti o te motu i tēnei tau. Hei tāna anō, kāore ia e whai utu i ngā kaitaraiwa mō te whakawhiti i te arahanga, arā te piriti o Tāmaki Makaurau. Ā, tērā pea ka whakarewa i tētahi kaupapa e hua ake ai he pūngao i ngā papa e hopu ana i ngā hihi o te rā. Hei tāna, ki te pōtihia a Reipa hei kāwanatanga ka ū ki wā rātou oati, inarā hoki i te wā e kāwanatanga ana rātou i mua, he maha rawa ngā kaupapa i whakamātau rā rātou ki te whakatutuki, auare ake. I'm not going to make promises that I can't deliver on. I think New Zealanders have had a gutsful of politicians pro promising big sweeping changes that everything's going to be perfect if they just get elected and they're not delivering on them. I think people want to know that when you put your name to a promise, it's because you know you can deliver on it. Nā, kia tukua te tahua pūtea i tēnei tau, kātahi anō a Reipa ka whakaputa kaupapa here, arā, hei te mutunga o te marama o Mei. Nā, koinei te tau e whakanui ai a Rākaumanga i tōna huringa tau 130, otirā, i tōna 40 tau hei kura kaupapa Māori. Me te aha, kua hoki a Kaiwhakawā Mania Hope, a Mania Hope ki Rākaumanga, hei toihau takirua i te poari o te kura i te taha o Mahana Toka. E 40 tau ki muri nei ka rere ngā kupu tātā ki a rātou ko tōna whānau, arā, he taupātanga nui te reo me ngā kura kaupapa e whakahōtaitai ana i te whanaketanga o te mātauranga ki ōna taumata ikeike. Engari, hei tā te kaiwhakawā nei ināianei, kua kite tātou katoa i te hē o tērā kōrero me tōna tauarotanga kē. He tohu o te wharekura ki te hapori, ka taea. Ko tētahi o ngā tino take i hoki mai ahau ki te kura, ko ngā tamariki te take, ko te Kīngitanga te take, ko te hāpori te take. Kua roa rawa au e ngaro atu ana i roto i āku nei mahi, me hoki mai au ki te kāinga. Koina te mea tuatahi. He kaiwhakawā ināianei i roto i te Kōti Whānau. Hoi, koia i roto i te akomanga tuatahi o Te Kura Kaupapa Māori o Rākaumangamanga. I taua wā, i whakahē te motu i runga i te pōhēhē, karekau he hua o te Kura Kaupapa Māori. Kare kore. Mā tēnei momo akoranga i roto i te ao me ōna tikanga e puta ai ngā tamariki ki te ao mārama. E mōhiotia ana tēnā i te, i te ao whānui ko ngā tamariki ka whakaakona i roto i ō rātou ake reo, ngā reo taketake, i roto i ō rātou ake tikanga i te mea ka haere ngātahi ngā mea e rua rā, ko rātou ngā mea ka puta ki te ao mārama, ka puāwai. Kīngitanga ki ngā rārangi kīngi. Ahakoa i tīmata hei tiamana takirua i tērā tau ki te taha o Mahana Toka, ka whakanuia te 40 tau hei kura kaupapa 130 o Rākaumangamanga hei te mutunga o te tau. Ki te kite i ngā kanohi e pīataata mai ana i tēnei ata, e hīkaka ana ki te hoki ki te kura, te kite hoki i te hikinga o te kara o te Kīngitanga, ngā tamariki e matatau ana ki te ao Māori, te Pai Mārire, kei roto i taku ngākau tēnā. Yeah. Ko ngā tūranga teitei ō ngā tauira nei, hei taunaki i te moemoeā o te tīmatanga o te Kura Kaupapa Māori. Kitekite nei tātou i, i, ō, i ō tāua hoa, ō tāua whanaunga e, e puta ana ki te ao mārama i roto i ngā hākinakina, i roto i te ao mātauranga, toi, ā, whakaata, ērā momo mea katoa, i te mea e mōhio ana te tamaiti kua whakaakona, kua whakatupuria i roto i tōna ake reo me ōna ake tikanga, ko wai ia, ā, nōna te ao. Mā te whakapono ka taea. Potaka Maipi, Te Karere. E te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga kua 37 tau mai anō i te tū whakamutunga a tētahi kapa nō Ngāti Awa ki Te Matatini. Nō reira e manako nui nei a Te Tini o Awa ka whai urunga rātou i tēnei tau. Hoki mai anō ki Te Karere, kua 37 tau mai anō i te tū whakamutunga a tētahi kapa nō Ngāti Awa ki Te Matatini. Nō reira e manako nui nei a Te Tini o Awa ka whai urunga rātou i tēnei tau nei. Ko te kotahitanga te kaupapa nui ka kawea ake e rātou ki te whatārangi, ka mutu e whai nei te kapa kia whakaora ake anō I te tū ake a Ngāti Awa me ōna taera haka. Ko Te Tini o Awa he kohinga o ngā maramara kōhatu o Pūtauaki, ko ngā uri tonu o ngā hapū o Ngāti Awa whānui. Ko tēnei kapa i te tīmatanga i whakatūria i te tau 2018 i te hiahia o te tokoiti ki te whakatū he kapa anō mō roto o Ngāti Awa, ki te tū ki runga i te papa tūwaewae i tū ki roto o Te Teko i taua wā. Engari kāre i eke, kāre i eke ngā nama te aha atu rānei. Ā, mō taua wā ka whakamoea. Nā, nāwai, nāwai, haere ngā tau, ā, i te tau 2023, ā, ka wānanga, ā, mātou ko aku tuahine i a Te Whakapakari rāua ko Marewa, ā, me taku wahine, ā, kene pea kua tae te wā me whakarewa anō i te tini o awa. Kua roa a Ngāti Awa e whai ana i tētahi āhua tū, ā, engari i roto i a mātou ākene pea he huarahi anō hei kite. Ā, me te mea anō hoki, ko taua, ko taua momo i pū mai ai i te whakaaro kāre anō a Ngāti Awa kia whakakite ki Te Matatini mō te tata, mō te 37 tau. I reira a Te Ekepi, a Ngāti Awa ki Rangitai ki tōna tau whakamutunga ko te 88. I taua, i reira taku whaea a Lolo mā, ko taua reanga, kare anō a Ngāti Awa kia eke. Nā reira, ko te whakaaro ia ki te whakakaha ake, ki te whakawhanake i te ao haka, i te kapa haka ki roto o Ngāti Awa. I whakatūria te tini o Awa ki te whakawhanake i te kapa haka i roto i a Ngāti Awa. Me pēhea e whakawhanake ki te kore te rangatahi e whai wāhi atu? Ko te pakeke noa iho e ārahi ana i a ia anō, pea. Koira, he raru nui tērā. Nē. Pēnei anō te kāpō e ārahi ana i te kāpō. Ki hea? Kari ki te āp, kaua ki te āpōpō. Nē. Ki tētahi wāhi noa iho, ka mutu. Ko wai ka kawe atu mai taua wāhi, haere tonu atu? Ko ā tātou rangatahi. I tino māmā mā mātou te hunga rangatahi te tūhono ki te kapa nei nā te ngākau tuwhera otirā nā tā rātou kaha poipoi i a mātou, ā, Me te whakatairanga i te tauira e tika ana hei whai mā mātou. Nā reira āe, māmā rawa atu. Kei te tau ngā piropiro i tēnei wā, ā, kei te tino hihiko, kei te hihiri te ngākau ki te tū tahi, ki te tū ki tā mātou whakataetae tuarua, ā, Āe, te whakatairanga i tō mātou hōtaka. I roto i te whakawātea e kōrero ana mō te kotahitanga. Kua kitea tātou i ngā, i ngā kūrakuraku o te wā, ngā tairo a Kupe me, me kī, ā, i roto i te ao tōrangapū, ka mutu, i roto i te ao Māori. E raru nei tātou. Ki te noho kotahi i runga i te whakaaro kotahi. Ki te eke mātou ki te Matatini, ka huro katoa te ngākau, ā, ka tau katoa ngā piropiro, ā, ka mōhio mātou ko ngā whakapaunga kaha me ngā hekenga werawera, ā, kua ea, ā, ka whakanuia ki te taha o tō mātou whānau, otirā, o te hapori. Ki te waimarie tātou. o te tini o awa, ka noho tonu i te whakaiti i taua, i taua ekenga. Ki te kore, ka noho tonu i te whakaiti. Pai tū, pai hinga, kua ea aku mahi i te kohinga o aku uri. I te tū ki runga i te whatarangi, kua ea, kua tutuki. Ā mātou kaupapa, ā mā, tā mātou noho tahi, kua ea. Ko tāku noa iho, he whakakotahi i taku iwi. Ki te waimarie kia eke, oh, ko te painga tonu atu tēnā. Ka pai kia kaha rā koutou te tini o awa. E te iwi kia piri tonu mai ki a Te Karere kia mōhio pū ai koutou he aha te aha mō te huarere āpōpō, koia koia ko tō tātou aronga nui a muri ake i tēnei whakatā potopoto noa nei. Nau mai anō e kare mā e haere ake nei ko ngā tohu huarere. Tiaho mai ra te marama i te po. Kanapa ana te ngakau e ipo. Tirama ana nga whetu i te po. Mou nei ano kua he manawa e ipo. Maku koe e awhi e. I te po. Maku koe e whai ake. E ipo. Noho pūmau tonu. I te po. Kia pūmau tō mau. E ipo. I te ata pō. Noho pouri. Ngā rau mahara e piri tata ana taua te aroha. Wena tatou kohinga korero mo tenei ra, Turou parea turou, Hawaiki. Pai mutunga, tiaho mai ra te marama i te po. Kanapa ana te.